Иахьа Гәдоуҭа имҩаԥысит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба араион активи реиԥылара. Уи рхаладырхәт аҳәынҭқарра ахада ихаҭыԥуаҩ Витали Габниа, аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Аслан Кобахьиа, аҳәынҭқарра ахада иусбарҭа аиҳабы Даур Аршба. Аизара аазыртыз араион ахада Руслан Ладариа иажәахәаҿы дазааҭгылеит араион аҟны аҵыхәтәантәи ашықәсазы имҩаԥысыз аиҭакрақәеи ԥхьаҟа иҟарҵараны ргәы иҭоуи. Абра сықәгылараҿы сазааҭгылар сҭахуп ҳазну ашықәс азын ҳраион аҿы ицо аусқәа, иҟаҵоу, насгьы ҳашықәс нҵәаанӡа иазгәаҭоу аусмҩаԥгатәқәа, аекономика, аҵарадырра, агәабзиарахьчара, аспорт, ақыҭанхамҩа аҭагылазаашьа азҵаарақәа. Иааидкыланы жәымзтәи Гәдоуҭа араион ахашәалахәы иаиуит 303 миллионки бжаки мааҭ, планс иҟаз 293 миллион мааҭ рцынхәрас. Абра 222 миллион ҳраион аҩныҵҟа еиуеиԥшым анаплакқәа иршәыз ашәахтәоуп. Егьи иаанхаз 81 миллион ареспублика ацхыраара, дотациа ҳасабала есышықәса иаҳзаарышьҭуаз ауп. Ҵыԥхтәи жәымзтәи ҳхашәалахәы есынтәатәи иаҿурԥшозар, сынтәатәи еиҳахеит 24 миллион инрыцны. 14-тәи ашықәс иаҿурԥшозар, 95 миллион кыр инрыцны еиҳахеит. Ишыжәдыруа еиԥш, ҳраион аҿы иҟам иахьа, нас, азауад дуқәа, афабрикақәа ашәахтә ахьеизаҳгаша. Ҳаекономика, ҳшәахтәқәа зегь зыдҳәалоу, ралагара еиззырҳауа, аԥхын мшқәа ирылагӡаны аԥсшьаҩцәа раара, рыдкылара ауп. Абри аганахьала есышықәса рхыԥхьаӡара иазҳауеит, иацлоит, рыргылара иаҿуп иахьагьы асасааирҭақәа, иара убас акурорт иадҳәалоу егьырҭ анаплакқәа, анаплак маҷқәа. Аха убас егьа иҟазаргьы, иахьа зегь реиҳа Гәдоуҭа араион абиуџьет ахарҭәаараҿы ҳзықәгәыӷуаны иҟоу ҩ-наплак дуқәак роуп. Урҭ Риҵатәи аҳәырԥсареи Афон Ҿыци аҳаԥи. Араион ахада анаҩс иҳәеит, ауалафахәы мацаразы есымза ишнырхуа 22 миллион мааҭ. Аха ус егьа иҟазаргьы, ареспублика аҟынтә ироуа ацхыраара араион абиуџьет ирхархәароуп ацхыраара шроуа ақыҭақәа. Уахь иалаҵатәуп ақыҭақәа рымҩақәа рҭагылазаашьа аиӷьтәра, ауааԥсыра ӡыла реиқәыршәара. Убас ақыҭақәа рҟны ишьҭаҵоуп 94 километр аӡымҩангага ҿыц, ихҵоуп ацҳақәа, адгьыл ахьыҳәазо аҭыԥқәа аиха бетонла ирӷәӷәоуп. Араион ахада иҳәеит иаарласны аусура ишалыргахо ахәыҷбаҳчақәа ҩба. Иааиуа ашықәсазы Сергеи Дбар ихьӡ зху Гәдоуҭатәи амузеи ахыбра аргылара ареспубликатә план иалоуп. Иара убас ишазгәаҭоу аҩнеихагылақәа зегьы лифтла реиқәыршәара. Ҳәарада, ахшыҩзышьҭра ҷыда аҭахоит ақыҭауаа рыԥсҭазаара аиӷьтәра. Аизараҟны иқәгылаз араион абыргцәа рхеилак аиҳабы Сергеи Чагвитаӡе ҷыдала ахшыҩзышьҭра иҭеит аҵыхәтәантәи аамҭазы ҳреспублика амҩадуқәа рҟны иҟоу амҩатранспорт хҭысқәа. Иҳәеит, урҭ рыԥырҟәҟәаразы игәаанагарала иҟаҵатәу. Сықәгылара азыскыр сҭахуп. Иахьа Аԥсны зегьы ҳгәы иалсыз, ҳгәы иҵхо, аҵыхәтәантәи аамҭақәа рзы амҩатә машәырқәа ирыхҟьаны, ҳажәлар арыцҳара изықәшәаз, абри ҳгәы ишалоу, абри уаҳа алмыршаразы ҳәа иҳалшараны иҟоу атәы алацәажәара ҳҭахуп. Аԥсны Ахада абри атәала ацәажәара аныҟаиҵоз, абыргцәа рхеилак рышҟа ихы рханы ииҳәаз убригьы ҳгәы иҭоуп, иаадыруеит, иҳаҳаит. Излаҳалшо ала, убри аганахьала ҳмаашьар ҳҭахуп. Абри инадҳәаланы жәалагалак ҟасҵар сҭахуп Гәдоуҭа араион ахадара ахьӡала, Аԥсны Ахада иаҳаргьы сҭахуп. Убыс ҟазшьас иҳаман Гәдоуҭа араион ахадара аҟны есымчыбжьы аилатәара мҩаԥаагон. Ақыҭа хадацәа раԥхьа инаргыланы, ақалақь Гәдоуҭа, ақалақь Афон аҩнуҵҟа аус зуа анаплакқәа, ашколқәа роума, аԥсшьарҭақәа роума, абарҭ рызегь ирхагылақәоу ақәыршәаны, араион ахадара азал аҟны аизара мҩаԥаагон. Раԥхьа иргыланы, раԥхьа ажәа иаҳҭон араион амилициа аиҳабы, мамзар араион апрокурор. Абарҭ руаӡә дҩагыланы, иаҳхысыз амчыбжь аҩнуҵҟала араион аҟны аҭыԥ змаз ацәгьоурақәа абри, абри ҳәа иааидкыланы ирылацәажәон. Ацәгьара мҩаԥызгаз рахь ихырхханы, убырҭ ақыҭақәа ирылҵма, ақалақь аҟнытә роума, иахьатәи уҳәаны, иҟарҵаз закәу уҳәаны, абас алацәажәара ҟарҵон. Агәра шәсыргоит, мчыбжьык ашьҭахь ҳанеиқәшәо, абри иҟалаз аҭыԥ ишықәҳҵо ҳәа абас ажәа анҳарҭозгьы ыҟан. Ацәгьара ҟанаҵаны ибналақәаз рыхьӡала еиҳарак абас ацәажәара аныҟаз. Абри убысҟан иҟаҳҵоз иахҟьаны, иабзоураны, Гәдоуҭа араион иаланхо ауаа рхаҿалагьы иахьрыхәаԥшуагьы ирбон, изусҭцазгьы ирдыруан, амилициа ихагылоу зусҭоу. Аизара аҟны иқәгылаз Аҷандара ақыҭа ахада Мурадин Аџьба иҳәеит, аҵыхәтәантәи ашықәсазы аусурақәа маҷымкәа ишымҩаԥго аӡымҩангага ҿыцқәа рышьҭаҵареи амҩақәа ирыгу-ирыбзоу рыҟаҵареи рзы. Иҳәеит араион ацхыраарала ақыҭаҿы аҿар рҽеидкыланы ауҭраҭых шаадрыхыз, уи ахашәала бзиагьы рнаҭеит. 7 километрак Аҷандарагьы аӡымҩангага атрубақәа шьҭаҵаны, иахьа ажәлар ргәы иаахәаны иҭабуп ҳәа убри аганахь иаҳҳәар ҳҭахуп, макьана иҵегьы иҟаҵатәқәоу ыҟоуп, ҳаҿуп анагӡара. Абра исырҳәаз еиԥш, хԥа-ԥшьба қыҭа иахьа убарҭгьы излауала зегьы ҳрыцхрааны иҟаҵазар, убырҭгьы ҳҩызцәа роуп, аӡы роур ҳҭахуп, аӡы ишәыгымхааит, абзиара Анцәа ишәиҭааит. Егьи аҩбатәи исҳәар исҭаху алашара азҵаара, иахьа уи ҳара ҳқыҭа амацара акәым, ҳраион аҿгьы, иара Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо ипроблема дуны ақыҭақәа рҿы иҟоуп. Иаҳдыруеит, егьи ҳарҭгьы ажәлар иҳагу ақыҭақәа рҿы, уажә сара сқыҭаҿы иҳагу зегьы еилыскаауеит, ахәашәароума, даҽакоума. Даара, даара ажәлар ргәамҵуа иҟоуп, ҳара ҳангәамҵлакгьы аиҳабыра рҿы ҳааиуеит, урҭгьы ҳаргәамҵуазар акәхап, аха ахԥатәи азҵаара ҳамҩақәа иҟаҵоу ҳамоуп. Араион ацхыраарала иҵегьы иаҳҭаху ыҟоуп, аха ацхыраараҿы сара сахьахәаԥшуа иахьа ҳтехника иҳамоу хәыҷык имаҷушәа избоит, убри азыҳәан ақыҭақәа, 22 қыҭа ахьыҟоу арҭ зегьы ҳа ҳахьӡаны аиҿкаарақәа цәгьоуп. Убри аҟынтәи даҽакака иадамхаргьы иҳамоу атехника аҩыза араион аҿы иацҵазар, нас иахьа иаҳагьы ҳаихьибагӡоит ҳәа убас агәаанагара ҳамоуп. Егьи аԥшьбатәи азҵаара исҳәар исҭаху, иахьа ақыҭақәа рҿы ахадацәа ирдыруеит зегьы, ҳажәлар иааины иҳадҵаалоит. Аамҭак иеиԥшымкәан абыржәы ҵыԥх сынтәа шықәсык, ҩышықәса раахышьҭи агәахәарагьы ҳнаҭоит ҳара, иааины иҳазҵаауеит аҿар еиҳарак. Анхара рҭахуп, уаҭраҭых шьоукы иаадрыхуеит, егьи арахә зааӡара зҭаху, ашьха зааӡара зҭаху, уажә иаҳҳәозар, ҳара ҳқыҭаҿы 200-ҩык инреиҳаны ашьха знапалаку ауааԥсыра ыҟоуп, убарҭ рҟынтәи иҵегьы иацызҵара зҭаху ыҟоуп, арахә зааӡара зҭаху, абарҭ зегьы, убарҭ излауала иазгәаҭангьы цхыраарак ҳашәҭар, аҿаргьы иаднаԥхьалоит, убри ус дуӡӡаны иаҳԥхьаӡоит ҳажәлар ргәы иаахәаратәы. Аизараҟны иқәгылаз аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Аслан Кобахьиа ицәажәараҟны ахшыҩзышьҭра ҷыда иҭеит аҵыхәтәантәи амшқәа рзы амҩадуқәа рҟны иҟало амашәырқәа. Иҳәеит, 1994 шықәса аахижьҭеи иҟоу астатистика официалла иарбоу аҵкьыс ишеиҳау. Ҳҭагылазаашьа чмазароуп, ачымазара ухәшәтәырц азыҳәаны ииашаны анализ ҟауҵароуп. Амца уҳәар, амцахь укылсуеит, аиаша уҳәар, аиашахь укылымсыр ҟалаӡом. Абри зегьы анализ ҟаҳҵеит, ауаагьы идҳарҳаит, ажәлар ирыздырӡомызт. 1300-ҩык ҳәа ишәҳәаз, уи авариа аныҟала аҭыԥ аҟны иԥсыз роуп. 5000-ҩык инреиҳаны, 22 шықәса ирҭагалан, 5000-ҩык иреиҳаны ахәшәтәрахь инаргаз. Ус уа система иҟоуп, фымш дымԥсыр, иԥсы ҭоуп ҳәа дыԥхьаӡоуп. Фымш раашьҭымышьҭахь заҟа иԥсыда? Аиаша уҳәар иаҳа еиӷьуп, 2000 инеиҳаны ауаа ҳцәҭакхеит авариала. Абжеиҳараҩык авариақәа зыхҟьо, аԥхьа иргыланы аҿар анаркотикатә. Иаҳҳәом акәымзар, абжеиҳараҩык, оператив ҳасабла уажәы ани Урыстәыла изыҟоу еиԥш днаганы уаҩы дынҭахалакгьы, анализ ҟаҵаны, оператив ҳасабла ҳандәықәлалакгьы иаҳбоит. Ихымҩаԥгашьа, дыццакны дызныҟәози, уара Аԥсны ада Аԥсны нҭыҵ иныҟәахьоу ара итәоу зегьы рацәаны ижәдыруан. Аԥсны ада аӡәы џьаракыр ижәбахьоу ауаҩы иаауа амашьына хыла дикало? Аҭышәынтәалара зызҵоу аҩныҵҟатәи аминистр ауп. Ҳара ҳада уи аӡәгьы иҟаиҵаӡом. Ҳарҭ ҳхы ҳацхраауа, ҳарҭ ҳус ҳнапы иану, иашаны иҟаҳҵо ҳалагар, ажәларгьы ҳадгылоуп. Аибашьрааны 75% иҭахаз аԥсуаа рыҷкәынцәа роуп. Аԥсуаа меибашьызҭгьы, аԥсуаа меибашьызҭгьы аӡәгьы дрыдгылаӡомызт. Аха убасҟан абри аибашьра анынҵәагьы, ижәдыруеит ибзианы, хәыҷык ахпату ақәымҵара, амҩаҟны заҟа рыцҳара, усҟан амашьынақәа зынӡаск имаҷын. Уажәы есышықәса, есышықәса 1000 машьынала ацлоит Аԥсны. Изхысҳәаауа, еиҳа 80% иҭахо иахьа абарҭ авариақәа рҟны аԥсуаа рыҷкәынцәа роуп. Атәым милаҭ шамахамзар авариа ҟарҵаӡом. Аҵыхәтәаны еизаз рҿаԥхьа дықәгылеит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба. Аиаша азыҳәан, ара ақәгыларақәа рҿы ирҳәеит иҟоу аихьӡарақәа, агхақәа, аха саргьы ҩажәак-хажәак рыла исҳәарц сҭахуп сырзгәаанагара, са ишызбо. Зегь ԥшӡаны иҟоуп ҳәа ҳҳәартә еиԥш, зегь рыла ҳаиқәшәоуп ҳҳәартә еиԥш, аҭагылазаашьа шыҟам зегьы ибзиаӡаны иаҳдыруеит. Амцҳәара салагаргьы исшәырҳәом, убри азыҳәан иашарыла ҳазнеиртә еиԥш, иашарыла ҳалацәажәартә еиԥш, ианакәызаалакгьы аҭагылазаашьа абас иаԥаҳҵартә еиԥш иҳамазароуп. Ҵыԥх аҵкьыс ауалшәахтәқәа ишеизҳаз, иара абиуџьет иаланагало умбар залшаӡом. Аха иҟоуп агхақәагьы. Атранспорт ахеилакқәа иҳамоу, иахьа-уаха алага-ҩага иаҿу, ауааԥсыра ныҟәызго, аԥара роуам ҳәан, афида рымам ҳәан ҳҳәартә еиԥш аҭагылазаашьа ыҟаӡам. Избан нас измаҷхеи, изыҟои ас аҭагылазаашьа? Уигь аҭҵаара аҭахуп, ацныҟәара аҭахуп ҳәа сгәы иаанагоит. Иҟоуп апроблемақәа иахьа ҳара ҳаҩныҵҟа, ҳара иҳахҟьо. Иҟоуп апроблемақәа ҳара ҳаҩныҵҟатәи аҭагылазаашьа иҵегь изырцәгьоу, избан акәзар, ҳакәша-мыкәша иҟоу ахҭысқәа иумбар залшом Урыстәылаҟан имҩаԥысуа аекономикатә ҭагылазаашьа, афинанстә ҭагылазаашьа, уигь ҳара иаҳнымҟьар ауӡом. Аха ианакәызаалак есымша исҳәоит, аԥарақәа иҳарҭо, хыԥхьаӡарала Урыстәылантәи зны-зынла исаҳауеит, ирырҭаӡом аԥсуаа, аҳәынҭқарра иоураны иҟаз рмоуӡеит ҳәа, иҳауеит. Хыԥхьаӡарала абыржәтәи иахьа амш аҟынӡа уахәаԥшуазар, рызегь ҳауеит. Аха иара аԥара амч иацы иҟанаҵози иахьа иалшои еиԥшӡам. Аха зегь роуп абри зегь ҳамыхәаԥшӡакәан, ҳара ҳхатәы џьабаала, ҳаԥхӡашала иҳалшаз аҵыхәтәантәи ашықәсқәа имаҷӡам. Агәра шәсыргоит, угәы шьҭнахыртә иҟоуп, аха уи иаанагаӡом зегь рыла ҳаиқәышәшәы ҳҟалеит ҳәан, ҳаԥшӡахеит ҳәан. Иахьа ауалафахәқәа исаҳауеит, џьара-џьара ирмоуӡеит, ирырымҭаӡеит ҳәа ахьырҳәо. Дҩагылан, дызусҭазаалакгьы шәаҭ абраҟа иҟоу, ишәҳәа измауз. Имаҷуп иара ахыԥхьаӡара, имаҷуп ауалафахәы, аха иацы аҵкьыс иаҳа еиҳауп иахьа. Ацәажәара азыҳәан ҳәа мацара иаҳҳәозар, уи иашаӡам. Иаҳҭахуп арҵаҩы ишахәҭоу еиԥш иоурц. Иаҳҭахуп амилициа аус зуа еиҳаны ирымазарц. Иаҳҭахуп армчқәа рҿы аҭагылазаашьа иҵегь еиӷьхарц. Аха иахьа уажәраанӡа Ҳарҭ абри иҳацныҟәо Урыстәыла аҳәынҭқарра иҳарҭо ацхыраара иабзоураны, абарҭ ауалафахәқәагьы дара роуп абжа иҳарызшәоз. Иахьагьы ашәара иаҿу дара роуп. Аха иҳалшартә еиԥш аҭагылазаашьа ҳамазма? Иҟаҳҵама ус аҭагылазаашьа ҳауртә еиԥш? Акыр шықәса абри ацхыраара ҳауанаҵгьы, ҳара ҳаҩныҵҟатәи абиуџьет, ҳара иалаҳгалоз аԥара, иануҳәалак, џьашьатәыс ишьҭырхуа, 2 миллиардки 700 миллиони иреиҳаны иаҳзаламгалаӡацызт. Иахьа абриаҟарагьы џьабаа шҳамоугьы, абриаҟара гәаҟрагь шыҟоугьы, адунеи аҟны зехьынџьара ҳакәша-мыкәша, ҳара ҳбиуџьет хышықәса рыҩныҵҟа, абыржәы 14-тәи ашықәс инаркны, 15-тәи, 16-тәи ашьҭыхра ҳаҿуп. Есышықәса миллиардк аҟынӡа иаҳа-иаҳа иацло ишьҭыҵуа иаауеит. Ицәгьоума ари? Ус рҳәоит, исаҳауеит, уи ани адоллари амааҭи реизыҟазаашьа иахырҟьаны, уа хәыҷӡак аҭагылазаашьа еиӷьны ишәоуит ҳәа. Уаанӡа аурыс ԥара амч ҩынтәи бжаки раҟара ианеиҳаз, ианамаз уаҩыза алагалақәа зыҟамыз. Иаша азыҳәан ҳара аӡә дҳарџьоит ҳәа акәӡам, аха ҳарҭ зегьы уаҩҵас абарҭ аусқәа ҭҵааны, ҳацныҟәартә иҟаҳҵартә еиԥш аҭагылазаашьа ҳалагароуп. Ԥсыхәа ҳамаӡам. Ҳшеибарџьоз уаҳа ҳалам. Аҳәынҵәа ҳааҟәымҵӡакәан ишеиқәаҳҭәо, ҳхы ҳзмҩамахәо наҟ-ааҟгьы, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа ҳхыччо, ҳхы ҟаҳҵартә еиԥш аҭагылазаашьа аԥҵара ҳаҿуп. Ҳаангылароуп, ԥсыхәа ҳамаӡам. Иахьа исаҳауеит аурыс ҳәынҭқарреи ҳареи ҳабжьаҳҵаз аиқәышаҳаҭрақәа рҿы ҳаԥсуа милаҭ, ҳаԥсуа ҳәынҭқарра иҟаӡамкәан ианыӡаауеит ҳәа. Избан акәзар, абарҭ аиқәшаҳаҭрақәа ирыбзоураны Урыстәылахь ҳаларгалоит ҳәа зҳәо саҳауеит. Аӡәымзар аӡәы агәра шәсыргоит, Урыстәыла ҳаилагарц игәы иҭаӡам. Аха абни аҵыхәтәантәи аамҭа азыҳәан излацәажәо аинформациатә координациатә хеилак ҳәа МВД аҩныҵҟатәи аструктура аҟны иаԥаҳҵаран ҳзыҟоу абри аиқәшаҳаҭрақәа инарықәыршәан. Изыцәшәои ԥыҭҩык? Изыцәшәо акы заҵәык, алышәа ҷыда, ацныҟәара ахьыҟало азыҳәан. Ара аӡә дааны, ҳара ҳԥынҵа ҳанкны, ҳныҟәиго иҟалаӡом аҭагылазаашьа. Ҳара ҳхы ҳахәартә еиԥш аҭагылазаашьа ҟаҳҵартә еиԥш, профессионалла, дыррала, зегь рыла ҳаиқәыршәаны, цхыраара иҳарҭо ҳхы иархәон, иҵегьы ҳусқәа шьҭаҳхыртә еиԥш, абри азҵаарақәа ҳрыцныҟәартә еиԥш аҭагылазаашьа ҳамоуп. Ҳа ҳааҟәымҵӡакәан иаҳҳәоит, аӡәымзар аӡә даҳҭахӡам, даҳбар ауӡом ҳәа. Избан? Избан акәзар, ани ҳазҿыз ацәгьоурақәа ҳара-ҳара иаҳа ҳаилибакаауеит, иаҭахызар дҳашьҭып, уалаҭахыла ҳәан, абриоуп ҳазҿу. Уи ҳалымгар ада ԥсыхәа ҳамаӡам. Иахьа иумбар залшаӡом абра азҵаара ишьҭышәхыз амҩадуқәа рҿы аҭагылазаашьа. Даара хьаас иҳамоуп. Ҳаргьы ҳацәшәоит. Ас ҳазлацо ала, ҳҿар, аԥхьан абраҟа ирҳәаз ацифрақәа, иаҳа-иаҳа иацло ҳҿынаҳхар, ҳаибашьраан иҭаҳархаз зҭаҳархеи, иарбан ҳәынҭқарроу иҳаргыло, иззаҳҭахыз, нас, абриаҟара зегьы ауааԥсыра ҭарханы. Аха абра ишышәҳәаз еиԥш, ҳаиҳабацәа, ҳаангылароуп. Азакәан ишаҳәо ала, ахара зхароу иахьынӡа ихәҭоу аус дақәыршәан, иара ихәҭоу наиқәҵаны иҟаҵатәуп. Амилициа рхала иааныркылароума ари? Аҭаацәара абаҟоу? Иабаҟоу 16, 17, 15 шықәса зхыҵуа амашьына ласқәа ирықәыртәан, уахынла-ҽынла иахьыҟоу рзымдыруа рҭаацәара? Иаҳаракӡак ақалақьқәа рҿы, Аҟәа ақалақь аҿы, уахынла шәнеины шәахәаԥши. Иҟарҵо, рхы рзымдыруа, 200 инеиҳаны ауамҩадуқәа ирнуп. Даанукылар дызԥада? Убриоуп изысҳәоз абри сықәгыларақәа рҿы ачынуаа. Сара аӡә дсыхьчоит ҳәа акәӡам. Дызусҭазаалакгьы, дызԥазаалакгьы, дзыԥҳазаалакгьы, Аӡә иааӡарц дызлалагои, аӡә ак иеиҳәарц дызлалагои, иара ихәыҷы дизымааӡазар? Убри азыҳәан ҳара ҳхала ҳалагароуп зегь раԥхьаӡа. Иаҳҭахуп зехьынџьара ҳқыҭақәа ԥшӡаӡа иҟазарц. Иаҳҭахуп ҳамҩақәа каххаа иҟазарц. Аха уажә абри ашықәс нҵәаанӡа, абри аинвестпрограмма ҳәа изышьҭоу, иаҭах ҿыц ҳагәылаԥшны, иаҭах ҳазнеиртә еиԥш даҽакала аусқәа рымҩаԥгара ҳаҿуп. Ҳшәыцхраар ҳҭахуп. Абра ишәҳәеит, шәықәгылан ианышәҳәоз, Ҷандар администрациа аиҳабы, шәҳацхраа ҳәа. 200 миллионк рҟынӡа, абригьы ашықәс иааиуа, убри аҩыза ацхыраарақәа раҳҭартә еиԥш, аурыс ԥарақәа роуп, ҳа ҳԥарақәа ракәӡам. Зегьы ижәдыруазар сҭахуп. Иҳацхраартә еиԥш аҭагылазаашьа ҳарҭоит. Изызкхои убарҭ аԥарақәа? Абжьаратәи амаҷ бизнеси рыцхраара. Аха убри аԥара ираҳҭо машьына алаахәан, даҽакала рхы ныҟәыргартә еиԥш акәымкәан, уара, мышктәи ҳазымхәыцып. Ҳазхәыцып ҳаԥхьатәи ҳхәыҷқәа игылоу рҭагылазаашьа аиӷьтәра. Шәаргьы шәҳацхраа, шәҳадгыл, шәыдгьыл ашәахтәқәа зегьы иршәома? Афымца лашара атәы шәахцәажәоит, иҟаҵатәуп, ашьаҟақәа ргылатәуп, иара ацәаҳәақәа нагатәуп. Ҳара иахьа ҳхеилак иҳамоу, иарада, Урыстәылантәи иааз хәыҷык аԥареи, џьарамзар џьара уаҳа акымзарак ҳзаагаӡом. Ҳашнеи-шнеиуа убригь ҳампыҵаԥсуеит. Ҳара ҳанамыцхраа, шәа шәанамыцхраа, ишәыхәҭоу ашәахтәқәа анышәымшәа. Са ара сзааиз шәырҟәышра азыҳәан акәӡам. Са сҟамлар даҽаӡә дҟало. Убригьы иҭаххоит ишәызнеигарц абри аҩыза аҭагылазаашьа шыҟоу шәирдырырц азыҳәан. Уанӡа даҽаӡә дааианӡа ҳәа ҳаԥшыр, саргьы исызныҟәымгар ҟалап ари аҳәынҭқарра ҳа ҳанеицымхраа. Абри аибашьраан ҳшеидгылаз еиԥш, аус ҳазур, ани анахь дызноугеи рымҳәо, ари арахь дзоуҭеи рымҳәо, аӡәи-аӡәи ҳаибарџьо ҳҿынаҳамхар, агәра шәсыргоит, зегь рыла аманшәалара шыҟало. Аҵыхәтәаны Аҳәынҭқарра Ахада ирҭаз азҵаарақәа рҭак ҟаиҵеит.